Minister, Government of Tripura, and the other dignitaries, the guardians, students, and especially to all the participants, players in different events. Today, this games and sports specially, it is organizing by the My Bharat West Tripura in collaboration with Thinang Education Society. And this is called the district level sports meets. So I'm happy today, especially they have invited me. And especially today, this occasion means the sports, district level sports meets occasion. This program specially for all it is needed. Why? Tangwi chwng games and sports no tini district level wngwi tongo, block level borok paikha hinwi khnao, ebong block level ni hoite jara champion wngwi phainai, tini o jaga district level o phaiwi BSD International School o chengnani thangwi tongo. So, chwng saimana nango, specially chini kwbangma borok rok sports hwnwi hwnmani jinistano baksa importance riya othoba gurutto riya. Khela hwnmani jinista chini bagwi bwswk jora twi benefit ba important, o jinistano chwng saimana nango. Especially khela khaimani ba khela dula hwnkha khe chini mentally, physically fitness narwgo, chwng rugi sugi wngnani rok hoite mukti mano. Kwbangma borok rokno somoyo ruk sugo bugimani ukulok karon physically fit kwrwini bagwi wngo. So school education ni sathe sathe chwng games and sports rokno importance rwwi tini jodi no thwnglai thangkha hwnkhe, wng games and sports ni madhyome bo tini kwbangma borok rokno abo hai khe achieve khaijak tongo, je naki national ebong international level rogo thangwi boni rang puisa income khainani lama rokbo kwbangma omo hai source manwi thango. Hwnkhe hai phano chini je amchai rogo, yakheba specially Tripura o tabuk BSD International specially chwng remote area no hwnwi hwnai. Hwnkhe o jaga rogo hwnkhe chwng importance rwjakya no wngwi tongo games and sports rokno. Tobe khe chwng obono uansuk nangnai, saimana nangnai, tini wng je sports hwnwi hwnwi mani abo kisisa historical background rokbo chwng sina nango. Chwng saimana nango je sports ni madhyome kwbangma borok rokno tini kebo kuno kaisa lama kwrwi phano tini onek international othoba national level rogo thangwi achievement khaiwi rang poisa gwnang rok wngwi thangma bo nukjago. Chwng omo hai legendary borok rokno sinina hwnkhe jotono saimano, abo to Sachin Tendulkar phano wngkha example, international level ni kaisa cricketer. Chini sobse sakuk manani chwng kwbangma borokno chini o jaga o chini borok phano se siya tongo, chini borok bo kwbangma sports, games and sports rok kasajak tongo. Abo khe chini Somdev Debbarma, tennis player, chini Tiprasano. Bo tini international level ni obo tennis player. Hwnkhe o international level ni tennis no thwngwino bo Asian Games rok champion wngwi phaijak. Tini bo international ya, abo national ni je naki chini tennis senior team kwrwi de ba tini India o, aboni coach rok wngwi tongo bo. Hwnkhe omo hai kuchuk level o kajak chwng bo wngwi mano. Chwng obono naina thangkha hwnkhe games and sport no specially historical background nahar naidi norok. Agini dino Je borok rok naki kunu siya, saimaya, ignorance hinwi tongjaknai rok. Ekdom sobcheye ukologo klaijak borok khe sabo Negro rok.